Hello family members, welcome back to another video. Apni khan sob bi bhal thabo koina hope kuri ase. Moi bi bishi bhal pa ase, Ishwar morom pa. Aro aji toh moikhan Assam te jai ase. Etu mana moni, mani moni koi niki etu pata. Moikhan phale bi khai kha toh hoile bi moi yate ahi nai khaise. Etu gastric karne bi aro digestion karne bi bishi bhal ase. Etu karne etu pata lobo aro hamuk bi paile hamuk bi uthabo koina Assam te jai ase. Apni khan ke bi dikhai dibo, sai thakibi. Guys, moikhan pongchise de. Etu ase, etu mani moni tu etu ase aro etu bi paise aro fern tera pata, etu tera pata bi bishi paise. Tai jun tu etia tu first tera pata uthai ase aro hamuk tu paise koile etu nalage uthabole ase. Kiman uthabo paribo aro sabji khan bi kiman lobo paribo apni khan ke dikhai dibo. Ena ase de. Moikhan toh kini nai khai thakishe sabji khan sob bi. Alu, dal, cabbage khan sob kini nai khai thakishe. Toh aji toh ene berai sabo koina bahar te yate Assam te olaishe. Toh yate eman bhal pa tera pata bi yate eman fresh fresh paishe aro paishe koile etu nalage hamuk bi ase hoile bi chutu chutu ase. Paishe koile uthabo. Etu khan mani moni etu gastric la pata etu khan toh koile ete uthabole ase etu field te. Aban hoile bi etu tera pata ki lorde bana? Agi la mas to man na banai na rakhi dia na. Etu ke banai. Hoi, hoi, bishi bhal pa ase. Pas tenga bi olop ase. Pas tenga, etu tera pata aro mas banai kena khabo aji rati. Etu hamuk nohoi pare. Chutu chutu ase, hoile bi ene uthai ase. Sorry. Pani toh sapai ase hoile bi. Mat ah, mat ah, chutu mat ah. Hamuk uthai ase de, enaka uthai ase. Dikhabo apni khan ke kiman uthabo paribo. Video ke skip na kuri na last tak sai dibi de. Tera pata toh eman uthaise, hamuk bi eman chutu uthai na ase. Bacha duita bi uthabole ja ase, hamuk toh khora nai. Aru yate ekta church osor te ahina ase. Assam te ase etia moi. Etu church Baptist khan la ase de. Enaka chutu chutu, moikhan toh dangor dangor banai hoile bi yate toh colony ekta la ekta church enaka chutu chutu enaka banai na ase. Hamuk toh emane paise. First time ase hamuk enaka utha toh, kini nai khai thakishe. Aji etu ghor te loi jai sabo, bana khan ba janibo. Kha jat bi hoi na nohoi kena. Ene loi jai sabo. Guys, etia moi ghurai ase ghor te tera pata khan loi na, to rasta ke aji toh Holi ase, etu karne tahan toh Holi kheli na berai ase, etu karne brother duita log paise, to tai jun ke kile Holi toh mane na huti sabo de. Hello brother. Hi, hello. Holi जो रंग का फेस्टिवल है ना, कलर का। जी, जी। तो क्यों होली को मानता है? होली जो फेस्टिवल जो क्यों मानता है? देखिए, होली तो हम लोग का हिंदू का कल्चर फेस्टिवल है और कलरफुल। हाँ। ये हम लोग का सदियों से, मतलब, आपका क्या बोलूं, बहुत पहले से, हजारों साल पहले से मान के आ रहे हैं। हाँ। ऐसे ही हम लोग भी मान रहे हैं। इसका मेन जो रीजन, जो मतलब क्या होता है, जो भगवान का ऐसा था, वो लोग मतलब मान के चल के आया है, इसलिए हाँ, हाँ। हाँ, हम लोग भी अभी मान के चल रही है और अच्छा होली खेल रहा है। ठीक है, ठीक है, अच्छा से खेलो। होली खेल रहा है ना? हाँ। कैसा लगा? ठीक लग रहा है। हम लोग नागालैंड से है, हाँ? आप लोग नागालैंड से। आप दोनों कहाँ से हैं? हम लोग तो इधर से ही है। ओ, इधर से। होलोंगी का है। होलोंगी का है ना? हाँ, हाँ। ठीक है। अच्छा, ठीक। Happy Holi. Same to you. ठीक है, guys. Ando ghurai jaise de. Tai la bag te tera pata dhalishe. Yate toh hamuk dhalishe. Olop he paise, hoile bi jaise, jaise koina uthaise olop. Aro thank you so much last tak sai dia karne. Aro ajikali toh bacha khan la exam osor hoa karne moi etu vlogging khan kuribole bi time pa nai. Bahar te ulabole bi toh osor osor te enaka ketiaba ula time te he ena chutu chutu vlog enaka he banai ase. Toh support kuri thakibi aro love kuri thakibi. Moi bi next time etu school chuti hobole time hoise, chuti hoa piche te para tak moi bi notun notun video anibo de. Thank you so much once again, last tak sai dia karne. Next video ke log pabo. Bye bye.